Een Foarma, dee schauft opp de Stap, un opp eemol sitt hee dicht bie de Stap es een Blottloch, un een kjliena Jung es doa nenjefollen un dee jeit doa unja. Dee kaun doa selfst nich rut. Dee kjamft om sien Läwen, dee kjemt nich rut. Hee rant doa han, rit dän Jung doa rut, un de kjliena Jung, sien Nomen es Winston. Dis Winston jeit no Hus. De Foarma moakt foadich opp siene Stap, un jäajen Owent, wan hee no Hus foat, es hee nich lang tus. Dan kjemt doa eene schmocke Koa opp sien Hoff, un een sea straum aunjetrockna Maun kjemt doa rut, un dan sajcht hee: "Ekj sie Winston sien Voda. Un ekj kom, un ekj well die beloonen fa daut, waut du jedonen hast fa mienen Sän. Du hast am daut Läwen jerat." Oba de Foarma sajcht: "Ekj kaun kjeene Beloonunk aunnämen fa daut. Ekj deed bloos, waut ekj schuldich wia to doonen, dien Sän daut Läwen to raden." Un en dänselwjen Moment kjemt dän Foarma sien Jung ut dän Hus rut. Hee heet Alex. Un dis Maun, dee frajcht: "Es daut dien Sän?" Un de Foarma sajcht: "Jo." Dan sajcht hee: "Lot mie dien Sän de School betolen, daut dee woat kjennen eene feine School haben, daut dee woat kjennen studieren. Doafäa, daut du mienen Sän daut Läwen jerat hast." Un see beräden sikj daut, un Alex kaun no de School gonen. Hee studieet, kjemt aun de Huachschool nenn, un hee studieet Medizin, woat een Dokta, een sea, sea berühmda Dokta äwa de gaunze Welt. No väle Joaren studieren, nodäm waut Alex aus Dokta graduieet haft, es hee de Maun, waut de Penicillin utjefungen haft, waut vondoag dän Dach noch een groota, groota Säajen es fa ons Menschen. Nich lang nodäm woat Winston, de Jung, waut doa dan mol em Loch nenfoll un jerat wort, krank aun Lungenentzündung, un waut am raden deit, es de Penicillin, waut Alex utjefungen haft. Daut es fein to seenen, woo daut Läwen an beloonen deit, woo Gott säajnen deit. En 2. Korinta Kapitel 9, Varsch 6 sajcht daut: "Wäa met opne Henj, met volle Henj seien deit, woat uk met opne, volle Henj arnten kjennen." Wäa frie seien deit, woat frie arnten. Mucht wie Menschen sennen, waut doa lieren, met opne Henj doa to halpen, wua daut fält. Soo väl Noot aus en dise Welt es, soo väl aus doa fält met to halpen. Mucht wie Menschen sennen, daut wie kjennen met opne Henj doa sennen, met opne Henj seien, un Gott haft vesproaken, een Säajen doaropp to lajen. Nich emma woa wie väl Jelt trigjkjrieen, nich emma woa wie daut bloos aun Jelt trigjkjrieen, oba Gott haft vesproaken to säajnen, wua wie seien, daut wie woaren kjennen arnten en dit Läwen un en Eewichkjeit. Soo mucht Gott ons lieren, mucht Gott sien Wuat ons lieren derch dän Heiljen Jeist, daut wie kjennen Menschen sennen, waut doa sent un waut doa seien doonen, waut oppjäwen doonen fa de Menschen, wua daut fält. Un wie woaren jesäajent woaren, soo aus dise Famielje, Winston siene Famielje, jesäajent wort derch de Penicillin. Un daut, wan see reed wieren, jemaunt to unjastetten. Mucht Gott ons lieren un Weisheit jäwen, daut Rajchte to doonen. Gottes Säajen.